Ja, dit, deze komt heus wel aan. Maar dat weet je van tevoren. Ja, natuurlijk had ik hier heel graag met de overwinning vandoor gegaan. Dus dat doet, ja, dat doet pijn. Het was hier al versierd vanochtend, hè, door LDODK. Hebben ze jou ook nog op een of andere manier weten te bereiken deze week? Nee, ze hebben me aardig met rust gelaten. Nou, dus ik had vanochtend nog even naar mijn auto gekeken, maar daar lag niks op in ieder geval. Dus, maar, dus, ja, het zijn gewoon, het moet leuk blijven en dat, voor mij is dat ook zo. Dus, ja, maar wel Ja, maar het doet wel even pijn. Ja, het doet wel pijn, ja, absoluut balen.